Өссө тохсунньу ортотуттан оскуола үөрэнээччилэрин бүтүн Россиятааҕы олимпиадатын регионнааҕы түһүмэҕэ саҕаламмыта. Быйылгы олимпиада 24 предметкэ 4 түһүмэҕинэн барда. Сиһилии Саргылана Федорова бэлэмнээбит материалыгар көрүн. Республикатааҕы лицей 11 кылааһын үөрэнээччитэ Даяна Васильева экология предметин сэргиир буолан, бүтүн Россиятааҕы олимпиада регионнааҕы түһүмэҕэр маҥнайгытын кыттан, кыайыылаах аатын ылан үөрүүтэ улахан. Даже билбэт этим туох, даже не подозревала диэхэ. Климат туһунан хорутахтар кэлбиттэр уопсайынан, ол иһин наһаа да үөрбүтүм, потому что сөбүлүүр темам этэ. Сылын ахсын ыытыллар бүтүн Россиятааҕы оскуола үөрэнээччилэрин олимпиадата Саха сирин араас муннугуттан бастыҥ оҕолору түмтэ. Ленскэй кыраай физико-техническэй форумун базатыгар арыллыбыт Наука аччыгый академията бу олимпиаданы иккис сылын тэрийэр. Олимпиадалар Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университет корпустарыгар, ону тэҥэ Дьокуускай куорат оскуолаларыгар буоллулар. Быйылгы олимпиада регионнааҕы түһүмэҕэр бэһис кылаастан 11-скэ диэри уопсайа 1400 оҕо кытынна. Математика уонна экология предметигэр олимпиадаҕа киин куораттан уонна улуустартан үөрэнээччилэр кэлэн күрэхтэстилэр. Сүүстэн тахха 200 чоҕо кэлэн очнай турга үөрэнэн, олимпиадалаан, нэдиэлэни быһа региональный этаппыт оҥоробут. Ол оҕолортон бу таххыбыт оҕолорбут билигин ахсыс, тохсус, онус, 11 класска тиийэн биһиги региоммутун Саха сирин представляйдан дальше заключительный этапка тиийиэхтээхтэр. Республикаҕа быйыл 42 төгүлүн ыытыллар математика олимпиадатыгар 170 үөрэнээччи кэлбит. Уопсайынан хылай ыараатар ыараан иһэллэр. Быйыл быйыл эмиэ ыарахан хатааччылар. Оттон ол да буолбутун иһин биһи оҕолорбут үчүгэйдик кытталлар. Бу бастакы күҥҥэ бэҕэһээ хас тоҕо түөрт хатааччыны барытын хоттообуттар. Профессор Прасковья Гоголева экология предметигэр интэриэс улааппытын бэлиэтиир. Арааһынай улуустар эмиэ бааллара эмиэ үөрдэр. Урут холобура урут олох үчүгэйдик куораттар иҥин кыттар эбит буоллахтарына, билигин араас оройуоннар бары бааллар. Бу хырыыга үчүгэйдик учууталлар кытта эмиэ үлэлээтибит. Кинигэ семинар ыыттыбыт, туохта туохха сыыспыттарын, тугу ситэ өйдөөбөтөхтөрүн ону этиннибит. Бу икки предметкэ кыайбыттар бүтүн Россиятааҕы олимпиада түмүктүүр түһүмэҕэр тахсыахтара. Кыайыылаахтар үлэлэрин түмүгүн Наука аччыгый академиятын сайтыгар көрүөххэ сөп. Саргылана Федорова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.